Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ saa 7 syatilĩka ndatĩka 7, nĩtwĩkwĩtya ũekeo nũndũ wa kũselesya vilingi twĩthĩnĩkĩa ũthĩna wa mĩtambo. Na ĩndĩ ũmũnthĩ nĩ wa katano, matukũ nĩ 6, mweinĩ wa kelĩ, mwaka wa 2026. Ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo, nyie nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti. Twambĩlĩlya, silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla kwĩ mĩvĩa yayo nĩkũendeea na ũkwatĩanĩa na ene ianda me kĩvathũkany'o nĩ kana kwaĩlya maũndũ ma kĩsomo Masakũ, o na amũika kũkwata mawĩa. Ũu nĩ kwĩanana na minista mũvĩanĩ wa kĩsomo kauntinĩ ya Masakũ Mwandu Consolata Mũtĩsya aineena ĩvindanĩ yĩla wakũsĩĩa walan'yo wa amanyĩw'a mbee wa 20 kuma kauntinĩ ya Masakũ kũkwata ũtũĩka wa kĩsomo na mawĩa ungu wa Equity Leadership Program. Ĩngĩ nĩwakũlya ene ianda maendeeye na kwĩyumĩlya na kũtetheanĩsya kwaĩlya kĩsomo na kũkĩlya amũika. Ũmũnthĩ nĩna mũvea nũndũ Equity Bank, through their program, nĩmokie kũũ tũkosherekea kana tũke kũfurahia program ĩno yoo ya syana ii sitũ inaminie sukulu na syavĩta mũno, syavĩta nesa, makwate unpaid internship. As a county, we are happy nũndũ ĩtĩsĩ kana syana 20 out of ila syonthe sinaĩ sinoosiwe Kenya yonthe syĩ 733, 20 syumĩte vaa Masakũ County. Kwoou twenda ũtũngĩa mũvea mũno Equity Bank nũndũ wa program ĩno, nũndũ nĩtwonete yĩ uplift lives sya andũ aingĩ ala mate economically empowered, kana mĩsyĩ ĩla mĩvinyĩĩe. Mĩsyĩ ĩsu nĩyĩendee na kũkĩlwa nĩ mĩvango ĩla Equity Bank yĩthaa naw'o. Wĩtano waku kwa stakeholders. Stakeholders ala angĩ matonya ũkwatĩanĩa na Equity Bank maka improve the education status kana the status sya andũ maitũ ma Masakũ, nĩmũkũlya mũno mũke tũkwatĩanĩe. Nĩtwonete Equity me very persistent, maendee na ũtũtethya ta twĩ kaunti ya Masakũ ĩũlũ wa scholarship ithi syoo na internship na other programs ila methaa nasyo sya mũveanĩ wa kĩsomo. Other stakeholders nĩngũmakũlya moke tũkwatĩanĩe moko nĩ kana tũkĩlye kaunti itũ ya Masakũ kũvĩtya kĩsomonĩ. Ũmũnthĩ twĩ na program ya kũ flag off syana sitũ sya Equity Leadership Program, syana ila inekĩte nesa mũtianinĩ woo wa Form 4, the A minus and the A plains. Ũmũnthĩ twa flag off syana 20 from Machakos County, but in particular itano kuma ala mekalaa kũũ Masakũ, to go and join 733 others ala manengiwe the paid internship nĩ Equity Bank. Twenda mekwatĩsye ĩvinda ĩseo ĩla mekuma vandũnĩ vaa, maendete all the way to Sports View Kasarani to go and do a 2-week induction process. Ĩla mamina nĩmekwĩtha me posted branchinĩ. Twenda mekwatĩsye ĩvinda ĩseo nũndũ syĩthĩĩtwe syĩ syana very hardworking na syana very resilient. Ĩla tũkwĩtha tũmeteele in the next few days moke ũthũkũma branchinĩ ya Masakũ. Twenda ũtũngĩa mũvea andũ onthe ala mooka no kwondũ wa kyathĩ kya ũmũnthĩ, na mũno waziri wa education kuma Machakos County, nũndũ wa kwĩthĩwa nĩmatũsupportĩte nesa sektanĩ ya education. Kĩu nĩkyo kĩ. Kumanwa na kwongeleka kwa ĩvyũvĩ maũndũnĩ ma ũteti kũya Kangundo, yu ene nthĩ nĩmenda atongoi ala asakũe kũnewa ũthei wa kũmathũkũma na kũmaetee mĩlatĩ ya maendeeo. Maineena na andĩki ma maũvoo nĩmaumbũla kwa oyu ti ĩvinda ya ũteti, mayenda ala mena wendi wa kũkitĩa ivĩla meteele nzama ya IEBC ĩtangaase kwambĩĩw'a kwa kampeini mwakanĩ ũkĩte. Ave mwana va. Nĩ saa wa atongoi ala me kĩvĩlanĩ manewe mwanya mathũkũme wananchi. Nĩtũũthũkũmwa. Twĩ na lelũ ũendee, ũekwe ũendee. Na twĩ na mbasalĩ. Ta ithyĩ asyai nĩtwĩw'a mũyo nĩ mbasalĩ ĩla tũendee na ũnewa. Na tũikwenda mũndũ kũlikĩlĩĩla mũtongoi ũla wĩ kĩvĩlanĩ ũendee, anewe mwanya athũkũme mwananchi. Na ithyĩ iveti, ta ithyĩ iveti, na ingĩ nĩ ndiwa, na niũsomethew'a syana syĩ na ũtanu mũnene mũno nĩ mheshimiwa ũla wĩ vo ũendee na ũsomethya syana sitũ. Na kĩla ngwasya, nake amba ũkwatangwa, ambe ekanwa nake athũkũme. Na nũndũ wa IEBC ndinamba ũlekya mwana twĩtye kula. IEBC nĩkwĩsa ũlekya mwana, na nĩtwĩsa ũlika kĩsionĩ twĩtye kula. Two Tiwe wĩ weka wĩtya kula na ingĩ. Na sela syaku no syo ikaũthoosya. Ti ũkũlyo kwa ndaĩa. We wĩtya kula, ũendee na kũtwanangĩa, eka tamba ũsomethew'a syana. Nũndũ wendi witũ nĩ syana, tũmanthe silikalĩ ya ũnĩ. Keka ndwaasomethw'a nĩ inyia aku na ĩthe aku ĩ, yo nĩwĩthwa yĩtya kĩvĩla. Ti ũkũlyo kwa ndaĩa, tũnengei mwanya mũsumbĩ ũla wĩ vo, MP ũla wĩ vo, mambe matũthũkũme, nũndũ ĩvindanĩ yĩĩ nĩmeyumisye matũthũkũme, o namo maiũkoma, maitũthũkũma. Na ithyĩ nĩtwĩna tũithũkũma tũimavũa, tamavũa ko tũkatetheka. Kwa ndaĩa ndiũmũkũlya andũ ma Kangundo, atongoi ma Kangundo, o nenyu ala mwĩtw'e ivĩla, nĩmũkũlya mwĩtw'e ivĩla, mwĩtw'e mwĩ na akili, na mwene mbee, mwene mwĩamba ũmantha mũsembanĩ no ũtongoetye, kana mwĩambĩĩa kwĩta ũngĩ. Manatũtee manifesto o ĩla yĩendee, ketha nĩ lelũ nĩtwona ũendee, ketha nĩ soko nĩtwona ũendee, ketha nĩ mambo ma mbasarĩ nĩtwĩw'a mũyo nũndũ syana sitũ nĩsyumĩw'e mbasarĩ. Na twĩ o vu wakatĩnĩ ũsu kwĩ o mathĩna o ala manini manini, nĩtũũkũlya andũ aa meũkovoya ivĩla kuma kando, mambe ũnenga ala me ivĩlanĩ mwanya mambe ũtũthũkũma, nũndũ nĩmatete manifesto yao na kũendeea, twene kũendeea na manifesto yoo ũndũ ĩendee, naitũ twĩw'a ũtanu mwingĩ mũno. Kangundo tĩkwatĩte atongoi maende mene mbee. Kĩngĩ nĩ thĩna wa kĩw'ũ, no tĩwene wĩ kĩla vandũ, na atongoi maendee na ũtũshughulikia. Twambe umya siasa, maendeeo. Tũisonga na mbee, myei 6 mbee wa amanyĩw'a ala manekĩte nesa mĩtianinĩ ya KCSE mwakanĩ mũvĩtu kwĩyũnga na imanyĩsyo sya ĩũlũ, amanyĩw'a atatũ ala manekĩte nesa mũtianinĩ ũsu sub-kauntinĩ ya Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nĩmakwata ĩvuso yĩ mwanya ya kwĩyũnga na walany'o wĩ mwanya wa vengi wa Equity wa ũkwata mbau kĩsomo ũtongoinĩ wa kũĩmĩa ũtũĩka wa amanyĩw'a asu wa Equity Leaders Program. Aineena ĩtina wa ũtongoesya ĩseso yĩĩ, ovisa mũnene ũla ũũngamĩte vengi ũsu ũvongenĩ wa Kibwezi, Jeremia Mũnyao, nĩwaweta amanyĩw'a aa methĩwa mayĩyũnga na amanyĩw'a angĩ 730 kuma Kenya yonthe kũkwata ũtũĩka wa syumwa 2 mbee wa ũnengwa mawĩa mbongenĩ syĩ kĩvathũkany'o venginĩ ũsu vaa Kenya. Ĩtambya yĩla yakathĩĩwa nĩ amanyĩw'a asu na asyai moo, vala mĩvengĩ yathuthw'a yose mwolooto ũla ũkwataa mbau amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩ ya ũkwati wa nthĩ. Today we have seen three top scholars, the students who performed so well in our sub-county. We have given them an opportunity to join the paid scholarship internship, whereby they will be working with the bank until they join the university, and they will be part of the students that will propel the Equity Afya dream. We have flagged them off to join the other 733 2026 beneficiaries of the paid scholarships for Equity, and we wish them success. Ukiona mtoto akipita vizuri, msingi wa kutoka nyumbani msingi mzuri, na pia malezi yake kwa wazazi si malezi mabaya, na hasa watoto wale tunachukua wanakuanga total orphan, partial orphan, na wengine wale ambao hata kama wako na wazazi wote hawajiwezi, lakini nidhamu wanazingatia, na kwa sababu hiyo ndio tunapata watoto, naona. Kwa hivyo wale wako darasani tunawahimiza ili watie bidii, na ni maombi yangu kama mkaaji wa Kibwezi na hasa mwenyeji wa Makueni County na nchi ya Kenya, tupate kuona tu hata banka zingine na watu wengine wafadhili wakijitolea wasimame kama vile Equity Bank wamesimama kusupport watoto, at least ili kila jamii iwe na mtu ambaye amesoma. I scored an A plain of 81 points. I'm grateful for this opportunity. Even though it's not sponsored by the Equity, at least I got the opportunity. Najua hii chance itanisaidia sana, sababu hadi inasaidia kwa mambo ya abroad, which has been my dream. I managed to score a grade of A plain of 80 points, and I appreciate Equity so much for giving me this opportunity to better myself. I managed to score an A minus of 79 points, as well as a beneficiary of Elimu scholarship. I do honor these great transformers of life for their generated support. Mathi Ngai akamakwata kw'oko, Equity Ngai ĩmekwate kw'oko na mayĩendeea na mbee. Na syana isu Ngai esiathima ikasome nesa. Supporting their dreams, their career in future, and I don't have much. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kũthi ũthyũmũonĩ vanini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Lukenya University nĩ kĩmanyĩsyo kĩnengetwe mavalũa nĩ Commission for University Education na kĩna courses sya undergraduate, diploma, certificate, masters na PhD. Ũka ũendeesye savalĩ yaku ya kĩsomo kwa kwĩka programs sya PhD in Education Planning and Administration, PhD in Geography and Regional Planning, PhD in Business Management na PhD in Agriculture. Ũka ũendeesye kĩsomo kyaku nthĩnĩ wa Masters of Education, Master of Arts in Geography, Master of Arts in History. Twĩna programs sya degree ta Bachelor of Education, Bachelor of Education in Early Childhood Education, Bachelor of Commerce, Bachelor of Information Technology, Bachelor of Arts in Public Administration and County Governance, na twĩna diploma na certificate courses. No wĩke Diploma in General Agriculture, Certificate in General Agriculture, Artisan in General Agriculture, ĩla nĩ ya KNEC, Diploma in Wildlife Management, na vilevile twĩna School of Health Sciences, vala ũtonya kwĩka BSc in Nursing. Twĩna courses ingĩ ta Diploma in Nutrition and Dietetics, vala twĩna Certificate in Healthcare Assistant. Ũka Lukenya University, Main Campus, ĩla yĩ Mũtitũ wa Ndei, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0790 44 40 00, kana kwĩsĩla 0791 44 40 00. Lika nthĩnĩ wa website yitũ, ĩla nĩ www.lukenyauniversity.ac.ke. Lukenya University, we labor for the benefit of future generations. Ketha nũthĩna ndũke, Nature Vital ũitwe. Nature Vital Wellness Center nĩtwĩyũmbanĩtye kũkũetea ũiiti vau vakuvĩ naku. Osa kalamu yu ũmake kalenda kaku. Mwei wa kelĩ wa kwambĩlĩlya wa matukũ 9, tũketha tũiitia Makĩndũ, Savannah Hotel, na ũnĩ wake wa matukũ 10, tũyĩamũkĩa machinery, vala tũketha tũiitia kanisanĩ wa Baptist Church. Tũkaminũkĩlĩĩlya ndambũka yitũ ya Makueni Kibwezi, vala wakatano wa matukũ 13, tũketha tũiitia otelinĩ wa Kibwezi East View. Na ĩndĩ kyumwa kyu kĩatĩĩe, tũitambũka kauntinĩ ya Kitui, vala wakatatũ wa matukũ 18, tũketha tũiitia Mwingĩ, otelinĩ wa Jamlis, ũla wĩ vakuvĩ na kĩvetelo kya National Oil. Na ũnĩ wake, wakana wa matukũ 19, tũiamũka Kitui Town, vau Parkside Villa. Mwaka ũũ, vaiĩ kwĩkala na kyalya. Kwa movoo mbeange, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla namba ii, 0722 533 833, kana 0757 590 590. Namba ii nĩ 0722 533 833, kana 0757 590 590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Karibu Nature Friday, karibu Nature Sato, nũkũtetheka na witi mwaĩlu. We nĩwĩw'ĩte ũlũ wa Mumbuni Technical Training College, na ĩla nĩ mbandĩkĩthye nĩ ũvũngũ wa silikalĩ wa TVET. Oyu memũmanyĩthya kana kwosana kwa amanyĩw'a mwakanĩ wa 2026 yu nĩ kũendee. Twĩna courses sya diploma, ũndũ ũmwe na certificate na artisan courses kwa ala maminĩte grade 9. Kwa ndĩvi yĩanĩe mũvuko waku. Twĩna courses ii nthĩnĩ wa ũvundi nĩ mechanics, welding, electrical, electronics, carpentry, plumbing, dressmaking, hairdressing, beauty therapy, o ũndũ ũmwe na masonry. Twĩna catering, hotel management, o ũndũ ũmwe na tourism. Maũndũnĩ ma biashara nĩ business administration, information technology kana IT, secretarial, o ũndũ ũmwe na computer studies. Ũteleva nĩ ngalĩ nene na nini, bodaboda, o ũndũ ũmwe na tuk-tuk. Mĩtiani nĩ kuma National Industrial Training Authority, ĩsu nĩ NITA, o ũndũ ũmwe na City and Guilds kuma UK, NEC, o ũndũ ũmwe na NTSA. O ĩngĩ, nĩtũtetheeasya amanyĩw'a maitũ kũmantha mawĩa. Twĩna nyũmba sya ũkoma kwa amanyĩw'a maitũ, na o ĩngĩ mbonge nĩ ilĩ, nĩ Masakũ o ũndũ ũmwe na Makĩndũ. Kwa ũvoo mbeange tũvikĩe kwĩsĩla kũkũna simũ kana o kũtũma ũtũmani, ĩsu nĩ SMS, kwĩsĩla 0723376695. Ĩsu nĩ 0723376695, 0733205916. Ĩsu nĩ 0733205916. No tũsisye kwĩsĩla website, ĩsu nĩ www.mumbuniengineeringcollege.ac.ke. Mumbuni Technical Training College, vala kĩsomo kyatĩnĩkie. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 2 mwei wa kelĩ twĩ Makĩndũ Sky Go Shops, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 3 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3 kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 4 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 5 twĩ Mombasa Changamwe Ngomo Plaza, katĩ katĩ wa Cooperative Bank na KCB Bank. O ĩngĩ, wa kana ũsu matukũ 5 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 6 twĩ Wote, katĩ katĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 7 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. O ĩngĩ, wa thanthatũ ũsu matukũ 7 twĩ Mũtomo stage ya Mutha ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya. Vaa nĩ Mũtongoi TV, na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Matukũ mavũthũ ĩtina wa ndongoi ya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kũtw'ĩkĩthw'a mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio, ĩtambya yĩĩ nĩyĩendee na ũthokw'a nĩ atongoi me kĩvathũkany'o kuma ngalĩkonĩ sya Ũkamba. Mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Kitui kya Katĩ, Doctor Makali Mulu, aineena na andĩki ma maũvoo ovisinĩ kwake mũsyĩnĩ wa Kitui, nĩwaweta Kalonzo ta ndongoi ĩyumĩtye na yĩna ũĩ wa ũkwatany'a na kũtũngĩanĩa vamwe syama syonthe ila syĩthĩĩtwe ngwatanĩonĩ ĩsu vate kũvathũla kyama o na kĩmwe kumana na mũũngamo wa kĩũteti. Nĩ ũseo kwona mũtongoi wa kyama kitũ kya Wiper ananengiwe mwanya wa kwĩthĩa no kwĩthĩa atongoesya coalition ĩsu. Nũndũ w'o wa w'o, ona wasya syama ila sitũ katika coalition ĩsu, kyama kĩla kĩna vinya mũno no Wiper, ona na ambunge ala twĩ namo. Ithyĩ ta andũ ala tumĩte kĩlio kĩĩ, twaĩle kwĩthĩwa twĩ na ũtanu mwingĩ na twĩtũngĩa Ngai mũvea, nũndũ kwona mũndũ ene ngũngamĩe coalition ta ĩsu yĩna syama mbingĩ, no ndalili nzeo ya maũndũ ala matonya kwĩthĩwa makũka. Na nĩw'o tũũkany'a andũ ala matonya kwĩthĩwa makwenda kwambĩĩa kwasya kwaendie na kwaendie, ĩĩ ti yo ĩvinda ya kwĩka syĩndũ isu. Na twĩkwatya ũu ũneekiwe, now'o ũkwĩsa kwĩkwa ĩla tũkwĩthĩa twĩmantha mũndũ ũla ũkũnengwe kũkua bendera ya ũpande wa United Opposition. Ĩĩ, twĩenda Kalonzo anengwe mwanya ũsu nĩ kwĩthĩa no mũtongoi wa Wiper. Kĩtumi kĩla ũkũnengwa myanya ĩsu, anengwe nĩ kwĩthĩa na ũtũĩka ũla waĩlĩte. Anengwe nĩ kwĩthĩa nĩwethĩe siasanĩ ĩvinda yaasa, kwoou nĩwĩsĩ ena wũmĩĩsyo ũla ũtonya kwendekana. Anengwe nĩ kwĩthĩa nĩ mũtongoi wĩthĩte ayusika maũndũ ma nthĩ yonthe, international issues, kwoou ona nthĩ yonthe no etĩkĩlĩke. Na anengwe nĩ kwĩthĩa we mwene ũndũ wĩthĩa e conduct maũndũ make ta mũtongoi, nĩ mũndũ wĩsĩ mathĩna ma Kenya, na nĩwĩsĩ kĩla kĩkwenda kwĩkwa nĩ kana Kenya ĩsonge na mbee. Mbee wa ene nthĩ 1000 kuma wodinĩ ya Kee nĩmakwata ĩvuso ya ũtetheka na walany'o wa Huduma Mashinani kuma kauntinĩ ya Makueni, vala matetheka na maũthũkũmi me kĩvathũkany'o ma vata ma kĩsilikalĩ. Kwĩanana na minista mũvĩanĩ wa mbaĩ, syana na kĩthĩo kauntinĩ ĩno ya Makueni, Engineer Sebastian Choni, kĩeleelo kya walany'o nĩ kũthengeesya ũthũkũmi wa silikalĩ vakuvĩ na mwene nthĩ kĩthitonĩ kya kũĩkĩĩthya ene nthĩ aya mainanyamaa kũmantha maũthũkũmi ma silikalĩ. Aithingĩlĩla kana silikalĩ ta ĩteĩthĩwa ĩileela kĩthitonĩ kya kũĩkĩĩthya maseso ta aya nĩmeethĩwa maitwaĩĩw'a kauntinĩ ya Makueni. Ĩseso ĩla yatwaiwe maovisinĩ ma DC Kee, vala ene nthĩ mbee wa 1000 makwata ĩvuso ya kũtetheka na maũthũkũmi ma kĩsilikalĩ me kĩvathũkany'o, vala minista wa mũika, mĩvaĩ, mathaũ na kĩthĩo kauntinĩ ya Makueni, Engineer Sebastian Choni, wamenda ene nthĩ ala makwata mavuso ta aa kwĩthĩwa maimosa na ũito kũĩkĩĩthya kana nĩmethĩwa makĩtetheka. Leo maofisi ile inakuwa wote imekuja Kee yote, na tunapeana huduma zote, huduma zaidi ya 27. Tuko tunapeana vitambulisho, tunapeana vyeti vya kuzaliwa, tunaandikisha kura, NSSF, SHA, good conduct na zingine nyingi. Hata tumeongeza huduma ya affidavit. Kama kuna wenye wanahitaji affidavit, wanaipata hapa hapa. Kama kuna mtu ana inquiries ya mambo ya shamba, anapata hapa hapa. Na abstract, kama umepoteza vyeti vyako, pia unapata hapa hapa. Huduma tunazo na tunawaambia watu wa Kee na watu wa ward zote ambazo bado hatujafika wajiandae, tunakuja. MCA wa ward ya Kee, Albanus Manzi, nake aineena kavindanĩ kala etambũkĩte kũĩkĩĩthya ĩseso yĩĩ nĩyatwaĩw'a ũndũ vaĩlĩte, aimĩkũlya silikalĩ ya kaunti ya Makueni kũĩkĩĩthya nĩyeethĩwa ĩkĩtwaĩsya ĩseso yĩĩ ĩvinda kwa ĩvinda, nĩ kana kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmaunĩka. Na tunashukuru watu wamekuja na wamesaidika. Services zenye ziko hapa ni zile zimekuwa zikisumbua wananchi wa hapa, na ninashukuru sana kwa gavana wetu kupitia kwa waziri wetu kwa ile mpango mzuri wamefanya. It is a well organized event na watu wanafurahia, wamefurahia sana. Watu wamekuwa hapa kutoka saa 2 na kufikia sasa naona bado watu wako kwa foleni na wanaendelea vizuri na services zinapeana kwa usafi na kwa usawa kabisa. Kwa hivyo tunashukuru na tunaomba gavana wetu akipata hii nafasi tena aturudishie hizi services hapa kwetu Kee. Chifu wa kĩsio kĩĩ Enoch Miendeni nake ekũlya silikalĩ syonthe yĩvo ĩla nene na ila sya kaunti kũĩkĩĩthya nĩsyathũkũma syĩ mũamba kĩeleelonĩ kya kũmatetheesya na kũmauna ene nthĩ. Leo tumefurahia huduma mashinani hapa Kee, na wananchi wamefurahia huduma tofauti, NSSF, kujisajili katika SHA, mambo ya affordable housing, certificate of good conduct, ni baadhi ya huduma ambazo wananchi leo wamepata na wamefurahia. Kwa hivyo, tunaomba serikali kuu na serikali ya kaunti zizidi kushirikiana kuleta huduma karibu na mwananchi. Kwa leo, hii zoezi limesaidia wananchi, imewapunguzia gharama ya kuenda katika ofisi ambazo ziko headquarter, na pia imewapunguzia muda. Kwa hivyo, tunafurahia sana. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma wodinĩ ya Kee, sub-kauntinĩ ya Kaiti, kauntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Nĩ mũvea mũndũ Titus nũndũ wa ũtũmbanĩsya maũvoo asu matũvikya mwendonĩ wa saa 7 na ndatĩka 32, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na maũvoo mbeange wĩnengelelw'a silĩlĩka mwendonĩ wa saa 1 wĩoo. Tiwa nesa.